السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. بعد ما شفنا كيفاش نستعملوا le stochastique باش نديتيكتيو les zones ديال l'excès surachat survente، اليوم غادي نشوفوا كيفاش نستعملوا هذا l'indicateur هذا باش نديتيكتيو les signaux ديال l'achat ولا signaux ديال les ventes. كما شفنا في الفيديو اللي فاتت، le stochastique كيتكون من جوج ديال les lignes، كاين la ligne bleue اللي هي K plus وكاينه la ligne rouge اللي هي D plus. Donc في le bas ديال الغرافيك كيكون تقريبا بحال هكا، وكيكون la ligne bleue اللي هي la ligne rapide، وكاينه la ligne rouge اللي هي la moyenne ديال la ligne bleue، كتجي ديما معطلة مقارنة مع la ligne bleue. وهنا كتشوفوا بلي كاين واحد les croisements، à un moment donné كيتكروازاو، par exemple كيتكروازا هنا، كيتكروازا هنا، كيتكروازا هنا. هاد les croisements هادو كيعطيونا des signaux d'achat ولا signaux de vente. Par exemple هنايا le prix غادي وكيطلع، من بعد غادي يكون غادي كيهبط، كيطلع، كيهبط. Donc ملي كيكون le croisement هكا à la hausse، donc كنقولوا بلي راه كاين signal d'achat. Donc la ligne bleue كتكروازي la ligne rouge à la hausse كيما كنشوفو هكا. Donc هنا كاين واحد ال signal d'achat، والعكس signal de vente، la ligne bleue كتكروازي la ligne rouge à la baisse، و idéalement في la zone ديال 80%. Donc ملي كيكون هاد ال croisement هذا au-dessus ديال la zone ديال 80%، كنقولوا بلي راه كاين un signal de vente. ولا كومبينيناها مع واحد succession ديال les bougies اللي تهرسوا، يعني واحد une sorte de range تهرس en plus، donc هنا كيكون plus de probabilité ان غادي يكون واحد le retournement ديال هاد l'actif. Donc pareil ملي كنكونوا في التحت ديال ملي كنكونوا في القاع وبغينا نديتيكتيو signal d'achat، نشوفوا le croisement idéalement تحت من la zone ديال 20%، وإلا تبعناها بواحد la cassure ديال واحد le range، كنقولوا بلي راه هنا راه كاين واحد ال signal d'achat. غادي نشوفوا des exemples، ça va être beaucoup plus parlant، غادي يكون beaucoup plus simple. هنايا par exemple عندنا واحد la tendance baissière، كنشوفوا بلي le stochastique جا la zone ديال ال survente. هادشي هذا راه شفناه في الفيديو اللي فات. من بعد هنايا دار le prix، دار لينا une succession ديال des petites bougies. هادشي هذا غادي نشوفوه من بعد في les cours ديال ال chartisme. هذا كتسمى un range. Donc الا جينا خرجنا من هاد la zone ديال 80% ودرنا واحد ال croisement ديال les moyennes mobiles plus la cassure ديال واحد le range، نقدروا نقولوا هنايا on a un signal d'achat. Donc pareil بالنسبة لهنايا، غادي تقول لي OK، bon، هنا كاين on est dans la zone ديال surachat، عندنا واحد le croisement، ولكن le prix ما هبطش، ما عندناش le signal de vente. هنا فين كيكون ال croisement ديال plusieurs informations مهم. هنا شنو كتبت لكم؟ هنا كاين le croisement، ولكن هرسنا واحد le range هنايا au niveau ديال les bougies. هنا كاين واحد le range عاوتاني، هنايا كنشوفوه كاين le croisement à la baisse، ولكن ناقصنا معلومة اللي هو la cassure ديال هاد le range à la baisse. كون هرس هاد le range à la baisse، نقدروا نقولوا هنا عندنا signal de vente. Donc هنا ما عندناش signal de vente. Donc le stochastique كما كتشوفوا ديما كي osciller فوق من 80%، donc باقيين les acheteurs كيدومينيو حتى هاد ال niveau هذا. هنايا غنشوفوا بلي كاين عندنا واحد le range، عندنا la cassure اللي دارت هنايا، je veux dire le croisement اللي دار هنايا plus la cassure ديال 80%، وهنايا le signal de vente تفاليدا. Donc voilà، ça c'est un autre exemple. نشوفوا un autre exemple. هنايا عندنا واحد le range، هنايا عندنا une zone ديال survente au niveau ديال le stochastique. Le croisement ها هو دار هنايا بين هادي وهادي، و la validation تعطات ملي vraiment هرسنا هاد le range هذا. Donc هنا كاين signal d'achat في هاد la bougie هادي. Donc pareil بالنسبة لل signal de vente، امتى غادي نبيع؟ ملي غادي يكون عندنا plusieurs conditions. Donc عندنا un range par exemple، هنايا عندنا un croisement ديال les deux moyennes، les deux lignes ديال le stochastique، وعندنا la cassure ديال هاد la zone ديال surachat، هرسناها، دزنا قل من 80%. Donc هنايا نقدروا نقولوا هنايا كاين un signal de vente في هاد la bougie هادي. كما كتشوفوا هنايا من بعد le prix يهبط. نشوفو d'autres exemples. Par exemple هنايا نشوفو في هاد la zone هادي عندنا la zone ديال survente، من بعد عندنا هنايا le croisement ديال les deux lignes، عندنا la cassure ديال la ligne ديال survente، وعندنا هنايا la cassure ديال هاد le range au niveau ديال les bougies japonaises. وفي هاد la bougie هادي بالضبط عندنا un signal d'achat. هنايا le mouvement غادي وكيطلع. À chaque fois كنشوفو الا كان عندنا un range، كنجيو نشوفو واش كاين des croisements، واش كاينه la cassure ديال هاد la ligne هادي. ما كايناش، donc ما غاديش نقولوا بلي راه كاين un signal de vente. نبقاو غاديين عاوتاني. امتى غادي يكون le signal de vente؟ هو ملي كيكون هنايا عندنا le range، عندنا هنايا بالنسبه le stochastique le croisement ديال les deux lignes، عندنا la cassure ديال هاد 80%. هنايا نقدروا نقولوا عندنا un signal de vente، وها هو تعطى لينا في هاد la bougie هادي. Donc voilà، نتمنى ان هاد les exemples هادو نفعوكم. كاين عندنا عاوتاني d'autres exemples يقدر من بعد درسوا هادشي هذا كامل. حاولوا ديروا l'indicateur technique في TradingView وشوفوا les actifs اللي فيهم tendance haussière وديتيكتيو les pullbacks، les signaux d'achat، ولا les pullbacks في les tendances baissières بالنسبه les signaux de vente. Donc هنايا par exemple هنايا عندنا une zone de survente، عندنا le croisement هنايا، عندنا هرسنا هنايا 20% qui correspondait لهاد le range. من بعد عندنا هاد la bougie هادي خضراء، وهنا فين كاين le signal d'achat، وكنشوفو بلي le stochastique غادي يمشي la zone ديال ال survente. Donc pareil بالنسبه les ventes، عندنا هنايا par exemple هاد le range، هنا عندنا un croisement ديال les deux lignes ديال stochastique، عندنا la cassure ديال 80%، وهنايا تعطى لينا signal de vente هنايا. Bien évidemment راه c'est pas une science infuse، يقدر يكونوا des faux signaux. Par exemple هنايا عطانا un signal de vente mais après عاود corrigea. Bon, c'est pas grave. C'est pour ça هنايا خصنا نكومبينيو مع d'autres signaux, par exemple le RSI. تقدر تزيد le RSI تحت من هذا وتشوف واش le RSI كيعطيك des divergences baissières. D'ailleurs c'est حتى هاد le stochastique يقدر يعطينا des informations على les divergences baissières. Mais شنو بغيت نقول لكم هنايا، خصكم vraiment تكومبينيو plusieurs indicateurs, plusieurs techniques. Par exemple هنايا كومبينينا غير جوج ديال المعلومات اللي هو le chartisme، يعني les configurations chartistes, les successions ديال les bougies. اشنو عطاونا؟ عطاونا واحد le range plus des informations اللي عطانا le stochastique. هنايا كيكون عندنا plus d'éléments باش ناخدو la décision. يعني ما تقدرش تجي غير ب l'indicateur stochastique تاخد la décision. داكشي علاش في البدايه ديال الفيديو هضرت لكم على بلي le stochastique c'est un complément. ما عرفتش فين مكتوبه هنايا، mais le stochastique c'est en complément ال RSI, en complément d'autres indicateurs techniques. Donc voilà، نشوفكم في الفيديو الجاي.